Ay, Apo, makatutulog ako. Lakay, buludak man ta cellphone mo ta. Lakay. Gamitek man nga search. Uray, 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 uray. Ang ikuak ko. Uray, uray. Nalobat di cellphone ko, dadi nga naka-charge. Buludak ko na. Yung ta isamsamiran man ta. Ay, ayan, LM ta. Oh, no! Umamin ka man kaniak? Ania ti aminek, baket? Adda ti babai maya. Babai? Babai. Ta nakal-alam man daytan. Awan iti babaek, baket. Sigurado. Epekto man ti kinamarmaritismo daytan. No nakadamdamagam manen a, ti la gamin pagturturongam, ti la pakitsistsismisam. Ay, naapaw, ti la masagsagapmo nga balita. Isangom kaniak no sino ti nangidandanon kenka dayta. Damagenka pay maminsan. Adda ti babaim aya. Awan iti babaek, baket. Uray bumassit iti pututoyna iti adda ti babaina. Awan iti babaek. Damagenka pay maminsan ket maudi nga daras, lakay, a. Adda ti babaim aya. Awan iti babaek, baket. Diay kunak garuden, uray bumassit iti pututoyna iti adda ti babaina itatta. Awan iti babaek, baket. Ay, naapaw, ammom la garuden nga todo iwasak kadagiti babbai, ta ammok nga selosaka, baket. Dandani, hanakto pay nga makitungtong kadagiti babbai. Dandani, hanakto pay nga tumaliaw kadagiti babbai, baket. Isu nga awan iti babaek, baket. Kaanmo nga ipapilit. Talaga lang, ah. Sino ngarud ni Bakekang? Bakekang? Bakekang. Sino nga Bakekang? Siak ti agdamdamag kenka, Langgong. Bakekang? Ah, diay nagan ti manok dayta, baket. Diay nagan ti manok nga apanmi ipallot intono bigat. Pankami makibulang, baket, intono bigat. Nagan ti manok dayta nga Bakekang. Talaga lang, ah. Nag-text ta manokmo. Igatangam kano no bigat ti nalabaga nga tibak ken nalabaga nga mainum. Inkay kano makipallot idiay Sogo. Kung pangalaklakayan. Kayatmo ta putdek dayta bassit nga tarongmo? Ah, diay textmate daydi katrabahok atoy, baket. Naki-text gamin idi kalman. Textmate na daytoy ni Bakekang. Textmate na, diay ka-office mate ko dayta, baket. Naki-text gamin idi kalman, nag-reply siguro, tatta la. Dayta ti kinalanglanggo. Kayatmo ta tadtadek dayta bassit nga tarongmo? Ket textmate na met, nga talaga ata. Kasano koma nga textmate ti ka-office mate mo? Ipalagipko lang kaniam, Langgong, nga awan iti trabaho, isu nga awan ti office mate mo. Savage!